Snăn tlâo hĭn lŏ kkuh kơ ƀĭng găp dlăng video anei. Video anei jing msĕ si čiăng mkra klei mmuñ Êđê drei. Ƀiădah ai ai kơ mkra, knŏng drei čih mă boh hră đuč, ai ai kơ drei kơ tŭ mkra. Snăn tlâo hĭn drei mŭt Google, drei mŭt Google anăn drei čih suno.ai. Suno.ai. Bấm enter. Snăn ñu dah trang anei. Tơdah diih ka mŭt ôh email diih, diih mŭt email hŏ, kơ email diih leh anăn kơ mŭt bình thường tui. Leh anăn drei čih, drei mŭt anôk create anei. Create anăn jing msĕ si kiểu tạo jing pơ Yuăn anei. Tơ anei ñu brei drei čih 3.000 từ. Jing 3.000 boh hră drei čih hlăm anei anăn. Ƀiădah style of music anei, kiểu phong cách nhạc. Ih nhạc drei čih dưm, thâo nhạc pop, thâo rap, thâo hip hop. Tơ anei mâo añ dưn mơh, drei mâo čih dưn mơh. Snăn tlâo hĭn drei čih nhạc kơ anei hŏ. Snăn kâo čih ƀiădah, kâo čih leh nhạc kơ anei. Kâo mă tơ anei kâo copy. Tơ leh kâo čih leh anei. Control C copy hŏ. Leh anăn dưm kơ anei. Control V. Snăn čơ dưm kơ anei si ngă. Čơ dưm nhạc pop hĕ, nhạc hip hop hĕ, K-pop hĕ, tơlơi pô anei. Chill, romantic hĕ, electro hĕ, tơlơi pô anei. Tơ anei kâo mâo dưm mơh, ai ñu kâo dưm K-pop. Set anei hŏ. Bass mơh. Style pô, tơdah čơ dưm mơh jing. Leh čih leh ênŭm klei mmuñ tơ anei anăn. Kâo drei mŭt tơ anei, drei gơ̆ create, drei ñu dôk tạo. Snăn drei dôk guôn bhiâo ñu dôk tạo, snăn ñu dôk dar anei. Ñu dôk mkra leh anei hŏ. Đơ dôk kơ glông anăn dôk. Đơ dôk kơ mkra dôk đăp leh anei. Anei dôk drei mkra mrâo lŏ thâo mơh hŏ. Ăt jăk mơh hŏ. Anăn sblư̆ drei bấm create tơ anei anăn ñu mâo dua klei mmuñ. Drei thử lŏ dlăng klei mmuñ ti gŭ anei. Snăn ăt jăk mơh hŏ. Snăn dah tơ drei čơtai anăn drei gơ̆ anôk ba chấm anei. Leh anăn ñu mâo anôk download, ñu čih anei, download, drei gơ̆ kơ download anei hŏ. Snăn ñu tải yơh. Ñu čih kơ anei audio, audio hĕ, video hĕ. Drei kơ wăt video anăn ñu mâo wăt hình nền jing, dah video. Dah audio anăn knŏng mă knŏng âm thanh đuč. Ngă ñu tơm tar. Gơ̆ ba chấm anei, lŏ wĭt hŏ. Gơ̆ ba chấm anei download audio. Anei mă audio anei jing. Anei. Snăn drei čŏ tải dŏ nhạc leh drei mkra anei. Drei gư̆ ba chấm kơ anei. Leh anăn gư̆ download. Leh anăn gư̆ audio. Audio. Snăn ñu tải leh anei hŏ. Kâo lŏ tải nhạc anei leh. Download. Jing ti anei ñu dôk dar, jing brei ñu dar êlâo. Snăn ka leh asăp ñu dôk mkra. Hei ti guôn bhiâo leh ñu jih ñu dar ti anei drei gư̆ ñu tải dưi hŏ. Snăn video tŭm anei, jih tŭm anei, čăk kơ ƀĭng găp dlăng leh video anei. Tơdah ka mâo dŏ thâo săng, lŏ bình luận ti gŭ video. Leh anăn ti dŏ ka thâo săng di čih kơ anăn leh kâo lŏ wĭt lač, leh čăk kơ jih jang.